O ka mutu, e whakatā ana te whare miere i tēnei wā, nā reira, kei te mahi tonu koutou, ngā mema Māori, ā, he aha kei mua i tō aroaro? E, ko te mea nui, ko te whānau. Kua tata ki te kotahi tau mātou ki roto i tēnei tari, nō reira, kua whai wā mātou ko tōku whānau ki te whakatā, nō reira, āe, e haere tonu ana ngā mahi, engari ko te mahi nui kei mua i te aroaro o tēnei e kōrero nei, ko te tiaki tamariki. Kia ora, tēnā rawa atu koe e te Minita, e Peeni Hēnare, tēnā rawa atu koe i whakawātea mai ki te kōrero ki a mātou o Te Karere.